Teman-teman, kembali lagi di channelku. Terima kasih ya telah menonton video ini. Hari ini aku akan mereview macam-macam kelambu. Kelambu ini mereknya Jessica. Nah, ini dia. Ukurannya 200 kali 200. Ini 200 kali 200 super jumbo. Nah, ini sangat baik untuk sekeluarga, ini paling jumbo. Nah, ini ada lagi kelambu capros, ukurannya 180 kali 200. Nih, dia bahannya bahan kil. Nah, tersedia dalam berbagai macam warna. Nah, ini mereknya Shakira, ukurannya 180 kali 200. Nah, aku punya 180 kali 200. Nah, ini lagi bahannya. Nah, ini dialog, punya dialog. Ini pun ukurannya 18 kali 200 kali 160 cm. Snowy, ini lagi Snowy. Ini dia Snowy, terdiri dari 3 warna. Snowy ukurannya ini 180 kali 200 kali 150 cm. Nah, teman-teman, bagi yang minat, ayo silahkan pilih berbagai macam merek. Snowy ada 3 warna, biru, pink Fanta, hijau. Nah, silahkan pilih sesuai kesukaanmu.